سلام دوستان عزیز، زنهای مهربان، روزتون بخیر باشد. در ولاگ پیشینم صبیرت کرده بودم انمی شریکورا. گفته بودم که بالای وی караоти кудакоя комнаташона украшение мекунам. анами хеле украшение кардам ба хоҳиши кудако ба хирсан шаванд гуфта. анами хема украшение вақте ма сиёмка кардестам меган света куш очаҷон хушрӯ мебиёяд гуфта света куштам. хеле торик хай барои хирсанди кудаком кардам ки хай ҳеҷ ҷо намераванд хирсан шаванд. иҷа мода 27 буд ба фикрам дар мактаб соли навӣ шид. сум ҷамъ карда будам куда бачам бугум ки барои соли нав 400 рубли. анами хел падаркашон додиян. падаркаи соли навӣ бугум. хай намедон ҳар сол ами хелай дуруни амиёда фақат хӯрдания хеле шоколадам хеле хеле падаркои тоҷикистон метиян хеле нестай ё ки мехаре худа дурунушта ҳамаи чи ҳастай не ки иҷа нестай бугум ихел иҷа боша мо даами духтарое ки даами корхона кор мекунанд падарка овардан ира барои шавҳарам овардиян. дутай дига нави қанд доштай дуруншта полни иёра барои кудако овардиян. дута кудако хела хирсан шидан. инаи креми даф дурушта дошта як креми дафу як собунуш кати. кудако хела хирсан шидан. фикр кардан дар дуруни и падарко ягон игрушка ягон чи ваяй хел воҳиманок тофт не ки вақте кушодан бенастрени шидан. рости дурунушта фақат қанду ам хеле чиё иҷа гуфтам духтарма як ташаттук кушо ку дурунушта чӣ дошта боша. духтарам кушод бачам накушод. гуфта ки дурушта ҳечи надошта ман намекушам. анамехе дар дурунуш фақат қанду ами қандой пурастои шоколаду ам хеле чиё. рости вақте ма саҳар хестам уже кудако кадомушки маҳқулаишона мура кушодиян. вақте қанда кушодиян қандои хушрӯне таги каравода партофтиян пус карда. гуфтам ки хай намехӯрен мада тиен ма яъни мамонам ягон вақти дига мехӯрен. ира барои шавҳарам овардиян. рости мода ҳар сол ами хел падарка меёрам бисёр меовардан бугум. имсол ними бугум духтарои амиҷада кор мекардаги дига давлат рафтан кучида. иҷа боша дӯстони азиз ба хоҳиши як подписчик ман шеърбе тайёр кардестам. як қошуқ шакар андохтам. анами хеле шакара сирх кардам. як қошуқ шакара дар болои оташ сирх мекунем. 70 грамм маска меандозем. маска ки об шид. як қутии кушони молоко 380 граммаи ман нимша андохтам. ин рецепта ман нимша тайёр кардам бугум. яке метонам наметонам ҳайф мешава гуфта. анамахеси кушони молокора меандозем. вақти маска ки об шид иша меандозем. камтар мековем. иқа ки ҷӯш омад баъд мондаги шакара меандозем. шакар дамо ҳамаги 250 грамм дар корай. ҳамаша якҷоя карда мековем то шакар об шидана. анами хеле кофта местем.
بعد وقتی که جوش آمد شکرش آب شد ما پلتای پس میکنیم 15-20 minút دیگه میکوبیم خودش معلوم میشود سرخک میشود ما کوفته میستیم خیلی که میبینین انم خیلی شکرش آب شد خیلی جوشید مایده میجوشد سرخک شروع شد رنگی قندایی که شکلاتایی که گویه هم خیلی اومد من این رسیپی یکم بار کردم ینگم میکرد همی خیلی رنگ شکلاتای گوی و شیرکتی میکرد من سوبشونی ملکو کتی کردم همی تیار شد در فرمچکه من فرمچکه را روغن کرده بودم عرقی ما جارید کردگی بود شما میتونین یگون نمود دونگی مویز یگون مغز چورمغز ما فقط همی عرقی کتی کردم همی خیلی یک جویا کردیم ما خلادینیک در نمیمونیم خودش که بیرون خنکه یگون جای سالقینک دمی میمونیم خودش سخت میشه 1 ساعت 2 ساعت دوستان عزیز شربتی ما هم تیار شد اونا که میبریم خیلی آمادگی های و ما به نهایت محقول شد یکم بار کردستم نکه ای اهدهش برامدم تیار کرده تونستم ما 1-2 روز پیش ای دیگه خیلی رسیپ کرده بودم وی هم خوش رو آمد وی ما خیلی بسیاری بد ماندم خنک کشیده بگم نبریدم خیلی دراوده کرامل نی اومد بگم چقدر سخت آمد بریدنش نشید خیلی خورده میشه و خیلی مایده نبریدم ده بگم این هم خیلی به نهایت خوش رو آمد با مثال که گرم و گرم شما استعمال نکنید کمتر خنک شود با به نهایت خوش رو میشه سخته که خوش رو خیلی رنگی هم شکلات های گوی میآید این رسیپ ما 1-2 روز پیش تیار کرده بودم این هم به نهایت خوش رو آمد نکی ما خیلی مایده برید سخت کشیده بود مایده بریدن نشید برای عبیت ما لنگی مرغ بیان میکنم راستی پیشو بچه ها می آوردن خیلی لنگی مرغ فقط ششلیک میکردن یکی چند قشید میارن میگن که بریون کرده رنگ کسی مادتین هم خیلی ماده محقول شد ما پیش واقعی پیشته یک ویدیو کرده بودم هم خیلی کسی تیار کردن او دا به نهایت محقول شد بچه ها دا و گوشت مرغ میارن ششلیک نمیکنن میگن که هم خیلی کرده تین ما گوشت را ششتم تازه کردم انم خیلی بکار خیلی که میبینین همش سرخ کردم در اینم خیلی آبی گرمک پریپراوا و زنجبیل خاک با چند عمود چیا انداختم امی چند عمود پریپراوا نمک میمونم 1 ساعت 2 ساعت دم میگیره کمتر دیگه آب انداختم گلاش ما ویدیوش در تیار کردن و چخه تیار کردن ما اکسیانی ویدیو دا میمونم برای تماشا کنید اینجا گوشه سر نمیکنم گفته 6-7 لنگی مرغ گرفتم سویم سوس و پریپراوا و نمک کرده موندم اینجا گوشه کارتوشکا و پیازم خط دست و خیلی ریزه کردم کتی گوشت دارم خیلی پاکت گرفتم در دخوفکه مونم گفتم یک قسم شه اونم خیلی در دخوفکه موندم تیار شد پاکت بریدم من خیلی سرخ شدم دوستانی عزیز در پناه خدا باشد خدا نگهبانتون باشد تا ولاگای آینده خدا یار و مددگارتون باشد رحمت برای دستگیریتون